Sai saq mate, awak meq. Sai teketuan leq kubur, awak meq. Ndeqne tiang teketuan, awak mesaq. Sai yaq tame surge, awak mesaq. Sai tame nerake, awak meq. Maka lamu kangen diriq. Lamu kangen di, soal ndaraq dengan kangen leq bawon dunie kecuali awak mesaq doang. Timaq bermintan selaki kan, "Oh, sayang dinda." Oh, ni kan, "I love you forever." Oh, masya Allah. Yuning semama atau mun bahasa Jerman, "Ich liebe dich." Ah, lamun bahasa Urdu, "मैं आपका, मैं darling." Masya Allah. Macem-macem ke uning. "आपकी तेरा महबूब है." Masya Allah. Macem-macem ke uning. Kena I love cinta. Laguq memate mele tenunggu. Merariq malik. Deman, wah kering kubur merariq malik. Manu endah side paden so endah. طوبى لمن غرباء، قيل ومن غرباء يا رسول الله؟ الغرباء ما يريد إصلاح الناس عند فساد الناس، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sedeqman temulai ngaji, ampurayan julu jamaah nggih. Tiang ndeq tao piaq keliliq. Ha, ndeq tao piaq keliliq. Karena mangkin niat ngaji agame. Ndeq ie bejoraq. Mudah-mudahan pengajian teniki, walaupun sederhana, mudah-mudahan diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من انتقل إلى علم غفر له ما تقدم من ذنبه قبل أن يخطو." Sai-sai lampaq niat lalo ngaji, maka tetampunan dosen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala selapuqan, uleq baru baleq sampe nyane. Sedeqman angkat lengkaq. Terus di dalam kitab Sir Alam An-Nubala, Imam Al-Muzani sampun bebase, "Eh, wikan pade semeton." Yo, ini bahasa Sasak, niki bahasa Arab. Nindeq gati waktu de ngaji sampe sebut ndeq paham ape sampean tong guru saq baruq. Nindeq kene menu, kembeq soal lamun dengan ngaji karena Allah, bisa jadi ape saq sampean siq tuan guru ndeq rezeki tite. Mungkin rezeki batur saq lain, mungkin rezeki dari semeton-semeton saq lain. Inti jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai niat ngaji karena Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq meni, lebih utame ndeqan sembahyang sunnah 1 tahun. Masya Allah. Ye base Nabi, sabda Nabi leq dalam kitab Tanqihul Qaul. Saq kedue jamaah yang dirahmati Allah, saq paling beruntung, "من نظر إلى العالم خير له أن تصدق ب1000 فرس في سبيل الله." Sai-sai demen ngaji boye tuan guru, maka lebih beleq keutamaan keabdolan di sisi Allah daripada berinfak isiq mobil araq 1000. Fi sabilil, tao besedekah mobil 1000? Sekeq bae ndeq bani. Hah? Ha, ni lamun niat ngaji karena Allah ikhlas, ndeq kene bejoraq, ndeq mele pite lucu, ndeq mele pite ading saq ketimbang ragaweq, maka lebih utame lekan bersedekah isiq mobil. Mun laeq jaran kan, mun aniq ndeq kadu jaran, mangkin mobil araq, Masya Allah. Kire-kire araq bude mobil? No. Ni lamun ngaji karena Allah maraq meni, pade kebeleq keutamaan di sisi Allah maraq dengan impakan mobil fisabilillah araq 1000, masya Allah. Piran bau bedoe mobil 1000, jamaah? Masya Allah. Malik sabda Nabi saq lain, jamaah, saq paling utamen. من نظر إلى العالم وفرح بها خلق الله خلقا من الملائكة يستغفر الله إلى يوم القيامة. Sai-sai demen lito ngaji, mun perhatian, mun seneng buye sai saq nyampean. Kire-kire seneng niki, jemaah? Nah, lamun seneng, yastaghfirul, maka khalaqallahu khalqan minal malaikati, tepinaqan siq Allah Taala sekeq malaikat, leq sekeq kali pandangan yang minta ampun kepada Allah sampai jelo kiamat. Masya Allah. Mun pire malaikat, jamaah, ya tepiaq siq Allah Taala, yan endeng ampun jok side pade sampai jelo kiamat. Selanjut, demen tambe ni masih intermezzo. Nah, sai-sai lampaq leq balen niat karena Allah lito ngaji. Ndeq niat lite bejoraq, ndeq niat lite keleleq, ndeq niat lite rekreasi. Maka selamun tokon dalam majlis, seluruh empaq-empaq leq segare, seluruh pasir-pasir leq seluruh dunie, seluruh lulung kayu saq araq leq bawon dunie, endeng ampun maap jok Allah Taala tipaq side pade sampai uleq. Masya Allah. Laguq syarat niat karena Allah. Ndeq lite tanding kelambi, ndeq lite-lite bejoraq, adeq nyok kelucu tuan guru kedemen ngaji, burung mauq pahale. Nah, memangkin yat bicara perkare saq beng sakit irup leq dunie. Ya ketuan jamaah, sedeqman temulai ngaji. Lueq keq dengan susah mangkin? Hah? Lueq dengan susah irup? Susah doang. Ya ketuan, side araq pade susah irup tin? Araq susah pite kepeng? Araq susah lueq utang? Araq susah lueq penyakit? Araq susah isi senine anak? Namun nane yat pengajian. Bayanu dawa'il ladzi yunfi maradul hasad anil qalbi. Oat saq araq penyakit-penyakit saq araq leq ate. Jari Nabi tiang pelinggih sami saq bawa-bawa yat taji, jamaah. Saq bawa-bawa yat taji berembe jantan tao irup bahagie leq bawon dunie. Ie mangkin dengan lalun sekolah jok Mekah, Madinah, Amerika, Eropa, lain ading saq kembe, ading saq mauq gaji lueq. Ading saq mauq kepeng lueq, ading tao seneng irup. Laguq lueq susah endah. Ape sebab? Soal ndeqn ikuti care zat saq atur ate. Pesen Nabi tiang pelinggih sami, "Ala fil jasadi mudghah." Eh, semeton, eh, jamaah, eh, manusie, leq dalem diriq no araq segumpal daging. Iza suluhat, suluhat sairu amali jasadi. Wa iza fasadat, fasadat sairu jasadi. Lamun solah segumpal daging ni, solah selapuq awak. Lamun side, side selapuq, mbe kenen lamun side, jamaah, side pengeraos, side pemileng, atau penyeriuk, penyermin, side penengah, side pelampan, side selapuq pegawean. Side pergaulan, side keluarge, side selapuq kebahagiaan irup, jamaah yang dirahmati Allah. Nah, ya ketuan mangkin, jamaah. Araq kire-kire bedoe bangket leq tin? Hah? Bedoe bangket? Nah, lamun wereng atau ndeq bagus daun pare niki, apaan semprot? Apaan rabok? Hah? Hah? Apaan rabok? Tunggak. Hah? Ape daun tecet, adeq saq bagus. Pilok adeq saq bagus. Nah, leq niki araq dengan talet maku ape ndeq? Biase talet maku ape ndeq? Oh, lamun bagian ite lauq ye maku kanyan. Kiri kanan kulihat saja lueq tembako. Nah, lamun niki ape bise talet? Sebie, pare. Nah, mangkin sebie waneh. Lamun lengeq, misal peniwuq sebie ni, apaq teraboq? Daun, buaq, ape tunggak? Atau lulun tecet, adeq saq bagus. Nah, ye misal niki jamaah, nah ni rahasie irup. Lueq dengan susah irup, lueq dengan girang begejuh, lueq dengan girang saling tuntuk senine semamen, lueq dengan girang saling keramas, saling cakar, lueq saling temuriq, lueq saling tuntuk macem-macem. Oh, niki ie reaksi dalem irup, berarti araq side tu, apan side ate. Nah, lamun aten side jamaah berembe tan tekerisaq? Ya. Berembe tan tekerisaq? Nah, ngaji doang ndeq cukup. Ngaji doang ndeq cukup. Sai kene Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ta'allamu ma syi'tum fa innakum la tujzanu hatta ya'mila bihi." Dalam sebuah hadis dalam kitab Hayatus Sahabah. Pada jilid saq ketelu. Eh, semeton kadang jari, para sahabat, pesen Nabi. Ngaji gua terserah berembe tan mele ngaji pire-pire kitab, kulit kitab, laguq ndeqn tao berubah irup. Ndeqn tao berubah kelampan, lamun ndeq ilmu no jari keyakinan, ye jari amalan. Nah, contoh jamaah. Mangkin pelungguh bedoe leq julun te. Araq sate bembeq, araq bebalong, araq telo opor, laguq lapah te, ie kembeq? Ie buye ape kelor? Buye bae. Taut besuh? Ye misal ilmu. Lueq ilmu bedoe laguq ndeq teamalan. Maraq misal dengan lapah, buyen doang makanan ndeqn ketaon rase. Ye misal dengan lueq, laguq ndeq ye entan ilmu, ye entan yakin, ye entan amal, maka dengan ni dengan bodoh. Rohani ye lapah, atin ye lapah. Laguq ndeq wujud dengan, ye lueq mangkin leq akhir zaman, jamaah. Dengan alim lueq, dengan gelar lueq, dengan saq hapal Quran lueq, hapal hadis lueq. Bahkan, waalaikumsalam. Pendapat para ulama, ndeqn uwah terjadi uleq zaman Nabi sama zaman mangkin, paling lueq ulama kecuali nane. Zaman sahabat sekediq ulama. Zaman Tuan Guru Lopan pire kulit ulama? Sekediq, memangkin begelanyat ulama. Tamat Mesir, tamat Mekah, Madinah, Maroko, Sudan. Tamat, apalagi saq tamat dalam negeri, begelanyat. Laguq kire-kire sayan lueq entayak masjid ape sayan sekediq? Hah? Sayan lueq entayak masjid ape sayan sekediq? Laeq dengan lalo, mbe lueqan dengan mondok zaman laeq zaman nane? Mbe lueqan madrasah zaman laeq zaman nane? Leq Lombok Tengah doang kelueq pondok pesantren 1500. Kelueq pondok saq terdaftar. Ileq Depak araq 1500. Ndeqman malik saq ngaji-ngaji leq bale, saq majelis taklim madrasah. Mun serioq bareh sembahyang magrib subuh, pire sap layak masjid. Sai mele serioqan dengan Islam? Lamun mele serioqan dengan Islam, lemaq waktu Idul Adha, Idul Fitri. Dengan Islam, anu. Sai mele serioq dengan beriman? Mele serioq, eh? Leq maru meleng ke subuh-subuh lituk ke masjid. Ye wah dengan beriman niki. Lamun dengan Islam, laun waktu Idul Fitri, ndeq kesereng leq masjid. Laguq dengan beriman leq maru salat serioq. Oh, iye sejati dengan iman. Karena dalam kitab Futuhul Madaniyah, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadu ilal masajidi fasyhadu lahu bil iman kama qala Allahu ta'ala, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Eh, jamaah, apa aran gubuk niki? Hah? Perantap. Lebih muncan apa kian aran? Nah, ye bahasa Nabi dalam kitab Futuhul Madaniyah. Eh, jamaah, pengantap lebih. Nah, lamun mele serioq dengan beriman, bahasa Nabi, maka serioq leq dengan saq lito late leq masjid. Karena lamun wah kereng lito late jauq masjid minimal lime kali sejelo semalem. Fasyhadu, bahasa Nabi, pada saksian, lahu, nie setujating iman. Dengan beri, kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah, bahasa Nabi, innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya, saq tao istiqomah betahan leq masjid no, man amana billah, dengan saq araq setuijati iman jok Allah. Wal yaumil akhir, kance jelo kia, wa iqamis shalah, dait ndeq kembe masjid, ndeq itu begawean doang, lueq dengan betah leq masjid, pas ngebang uleq. Tetu ngape ndeq? Lem royek ke masjid, bare Allahu Akbar, uleq. Kas sembahyang dateng. Nah, ndeq no, wa iqamis shalah. Dait gaweq sembahyang. Ndeq no doang malik. Lamun gaweq sembahyang no mempelit je ndeq. Wah sembahyang, wa itaiz zakah, pasu endah. Pasung bezekat, pasung besedekah, pasung nyumbang. Nah, ndeq no doang malik ndeqman cukup. Lueq dengan kafir pemurah. Tapi beduen syarat, walam yakhsya illallah, ndeq takut leq dalem irup kecuali jok Neneq. Iye wah sejati dengan beriman. Ibu-ibu yaq baran rase irup. Ngane, adi saq ibu-ibu mele tame surge. Mele sekediq-kediq wah amal, ndeq pacu laloq side ibu-ibu. Ndeq saq ndeq pacu laloq laguq wajib tame surge. Mele? Aye base Nabi, "Iza shallatil imra'atu khamsaha." Apabile dengan nine wah tao sembahyang lime waktu, timaq ndeq ngawaq sembahyang sunah. Kembeq repot. Wa shamat syahraha, puase sekali setahun doang, ndeq londah puase si kembe, selelah. Tetu ape ndeq? Kembin meriap, kembin meranyam malik. Wah, kembin mupuk, kembin natap. Lelah dengan. Kemudian wa hasunat farjaha, taun kadu kerudung, kadu jilbab. Wa ta'at zaujaha, taun mati perintah sema. Ape basen firman Neneq? Qila lahunna, maka Allah sebut empuh selapuq dengan nine, "Udkhulil jannata min ayyi abwabin syi'ti." Aneh pade kaum nine, pileq surge saq mbe memilih. Masya Allah. Pileq mbe surge saq mun me. Sai mele tinggi surge ni ibu-ibu? Serah? Tetu ini. Sai mele tinggi surge jari ibu-ibu? Ndeq lueq amalan laguq ketinggi surge. Mele ibu-ibu? Tetu. Nah, jari surge lemaq side ibu-ibu tergantung derajat surge semame. Tinggi jaq surge selakian, tinggi surge side. Bawaq surge selakian, bawaq surge side. Mbe contoh? Mbe contoh? Lamun merariq berembe ruen bale semame, ye wah taoq bale, tetu ape ndeq? Bekeramik jaq bale semame, bekeramik. Bos jaq bale semame, bos taoq bale, sepi nati. Apalagi bepager, beratep sere, iye jaq pendait iye dot meru. Berarti lemaq leq akhirat pun, berembe ruen amalan semamaq de, iye ye taoq. Timaq pacu ibu-ibu. Pacu wirid, pacu zikir. Laguq semamaq bawaq surge milu ente bawaq surge ente. Ha? Soal dengan nine nie ndeqn tao anton semame ojok surge sa kembeqn. Lamun nine turut mame wajar. Nah, ni pe kewajiban. Lamun mame turut nine, kadang-kadang ilaq. Ape ning base Lombok? Oh, lilaq turut nine, deng taon malu. Nah, ye contoh. Jari ibu-ibu, nane memilih tinggi surge. Milih ape ndeq? Bareh kemalem, roroq selaki sembahyang tahajud. Oh, kakak tahajud. Amun side pirem ke? Kembeqn, lamun semamaq de tahajud, side mauq tahajud, timaq pirem. Kembeq, soal dengan nine no selapuq dusen semamen tanggung. Selapuq dusen dengan nine semamen tanggung. Jari ibu-ibu saq bedoe semame, alhamdulillah, side ndaraq dose. Saq tanggung dose semame. Saq ndeq bedoe semame jaq sabar tanggung diriq. Ha? Lah, lamun wah ninggal jaq terhitung masih bedoe semame. Leman bedait. Laguq jamaah lamun bebalu di dunie jaq tanggung diriq dose. Pacu jaq gawe pacu dait, ndeq jaq wallahu a'lam. Nah, ie amun wajib bakti juk semame soal selapuq dose dengan nine semame ta, mbe contoh. Lamun lalo juk peraye, dait razia polisi leq pengadang, sai teketuan? Sopir ape penumpang? Mana SIM, Pak? Mana STNK? Sopir ape penumpang teketuan? Hah? Sang penumpang. Sopir ape penumpang? Leq dunie doang, penumpang ndeq teketu. Sai jari pemimpin leq keluarge, nine ape mame? Nah, maka lemaq ne jamaah laki. Berembe-berembe kepacun tejari dengan mame. Lamun ndeq perhatian senine, anak dalem ibadah tetep tantu jok nerake. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Contoh maraq meni. Seandin teriq montor te, mun kecelakaan, mun meninggal penumpang, sai tanggung jawab? Sai tamaq penjare? Ini penumpang nu tamaq penjare? Nah, ie mun hati-hati sebagai kaum bapak, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din." Dengan mame nu jari penanggung jawab leq dalem bale. Soal nie wah tebih kelebihan, tebing kelebihan siq Allah Ta'ala. Maka jamaah laki-laki, onyaq, onyaq. Jari nindiq merase pacu mesaq amun jauq taek masjid, laguq sembahyang senine ndeq tuah perhatian, sembahyang anak ndeq tuah perhatian, sugul senine ndeq tutup aurat ndeq tuah perhatian, ndeq tao tame surge, timaq sembahyang suah tahajud beribu-ribu rakaat ndeq bau. Ndeq, Mbak, timaq yaq berembe-rembe amalan te. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Laguq lamun kaum ibu-ibu paling tao molah nie, timaq sekediq amalan, bace petihen mungkin kurang paseh, laguq semamen derajat surge paling 100 taon. Maka nie loncat mauq surge paling, Masya Allah. Mele mudi semame maraq menu? Hah? Bareh mu mele, iu ni sampean jok selakian. Oh, kakak, sasolah. Dengan nine ceket ngerayu ni dengan, ye mauq ngaji baruq tu pengajian. Lamun kangen kakak cobaq piteang, surge sasolah solah. Berembe entan ariq. Bareh mu kemalem meleng tahajud, muni. Kenapa? Dalam hadis tejelasan, "Man shalla," sai-sai sembahyang, "fi zulmah," di dalam gelap, "wa yutimmu ruku'ahu wa sujudahu," dia menyempurnakan ruku sujudnya, "wajabat lahul jannah bila hisabin," yan tame surge tanpa sai-sai sembahyang dua rakaat leq waktu peteng, ndaraq dengan serioqan kecuali Allah Taala, yan tame surga bighairihi. Lamun semamaq tame surga bighairi hisab, bilum side lemaq ibu-ibu. Lamun ndeq jari sepinati. Contoh, lamun Fortuner mobil selakian, side tayak ape? Fortuner. Laguq enggaq bedoen selakian montor ceketer. Ceketer, nah dengan. Ye misal lamun solah amalan selakian, solah milu amalan side. Mbe dalam Al-Quran surat Al-Ghafir kejelasan. Rabbana adkhilhum jannatin adn kama wa'adtahum ma'a abaihim wa abnaihim ila akhir ayah. Ya Allah, tamaq gamaq jok surga sama janji, ya Allah, bersama keluarga, anak, semeton kadang jari. Maka dijelasan leq dalam Hasyiah As-Sawi, sewaktu tetamaq dengan mame ne jok surga, jamaah yang dirahmati Allah, laun buka dalam kitab As-Sawi jilid keempat taun. Ah, tetamaq surga membeketuan. Eh, malaikat, mbe leng senine kete? Ampurayan, datu ni malaikat, semenine melaik, ndeq pade amalan, kurang pacu. Ndeq paham malaikat, aku ape pun megaweq dalam amalan irup, niat juk aku dait senine anak. Baik daruan, langsung tepetaek surga seni. Wah, saq tepat berdiri bareng-bareng, maka langsung firman Allah turun, "Udkhulu antum wa azwajukum tuhbarun." Eh, aneh. Raja-raja, renden seninem tame surga bareng, Masya Allah. Maka jamaah yang dirahmat, beruntung bedoe semame saq pacu. Ya ketuan malik ibu-ibu. Ibu-ibu kangen selakian deh. Tetu. Tetu ne. Nah, seanden selakian tegiliq siq montor, asih ape ndeq? Ah, telamper siq dam. Hah? Nangis deh. Hah? Tetu. Nah, yak tetu ketuan ibu-ibu. Seandin semamaq tame nerake berembe? Hah? Nendeq, yak ketuan malik ibu-ibu. Sai angkat iman. Sai wah tangis semamen leq dalem sembahyang malem-malem. Ah, berarti ndeq tetu kangen selakian. Berarti ndeqman tetu. Hah? Malem-malem tangis, "Ya Allah, jagaq gamaq semamek, ya Allah, beng hidayah, ya Allah. Ya Allah, kicalan semamek, pengeraos, pengelampan, bimbing, ya Allah, dalam taat, bimbing." Wah, kire-kire nangis ibu-ibu. Lamun ndeq wah, ndeq tetu kangen. Mbe contoh, lamun sopir dengan toq leq dalem perjalanan ye kembeq? Aya kembeq penumpang ya boye? Terus, "Kakak, kakak, ndaq pirem." Pasti nro, jengke nyopir nih, ite leq samping, tao, araq senine jari, samping tao tokon. Mengantok, merintah, ya adeq ngantok. Pasti nderuruq, iye misal endah ibu-ibu. Lamun salaq tan pegawean selamet, tangis, nangis, "Ya Allah, ya Allah." Soal kembe, "Al mar'atus salihatu khairum min sittina siddiq atau as-siddiqin." Sekeq dengan nine pacu lebih utame lekan 70 mame jari wali. No, ye keutamaan ibu-ibu. Laguq ibu-ibu ndeq kangen semame, lah singan denuah doe bermintan semamen pacu. Padahal lamun doean semamen side mau. Ah, nah ni ketuan ibu-ibu, malik niat doean semamaq de. Niat ape ndeq? Niat insya Allah bareh malem-malem sembahyang hajat due rakaat, niat hadiahan, ya Allah, mudah-mudahan berkah sembahyang, mudah-mudahan semameq jari dengan taat, dengan pacu, dengan saq tebimbing dalam hidayah. Saling doe, al mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ye entan merariq niki jamaah, ndeq sekedar merariq jari piaq anak, jari mite, tapi merariq bareng-bareng saling renden tame sorge, saling renden sorge. Mudah-mudahan tebareng-bareng, ya Rabbal Alamin. Sai wah sakit. Berarti selapuq ni ndeq saling kangen. Saran saling kangen. Jelas. الذين آمنوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن. Surat Al-Ikhlas, tanda jelasan. Oh, dengan saq beriman kance dengan saq beramal soleh, yan tekoloqan atin leq siq Allah Taala saling kangen, saling cinta. Mbe tan saling kangen, saling cinta, ndeq saling sayang-sayang doang. Tapi mun malem saling doe. Lamun salaq saling peringet. Oh, kakaq ning kanggo, tie kakaq. Ninde renden kejok nerake. Tangis si semaman. Oh, kakaq, goap, goap. Ninde maraq mentie, ndeq ka, ndeq. Peringet sopir. Oh. Ya ketuan, wah mendiang doe jok sebiniqan deh. Hah? Teduh. Nah. Ndeq nuah, makane mulai jelo mangkin, yat berajah bareng-bareng. Soal tiang pelinggih sami mangkin, jengke lalut lampaq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa senine semame niki ilemaq leq akhirat yat saling pertanggungjawaban. Yat saling ketuan siq Allah Taala, ape hak senine wah penuhi, ape hak semame wah penuhi. Berembe entan, masya Allah. Maka oleh sebab itu, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agame ni tepeturun siq Allah Taala, adin saq molah irup, seneng irup, bahagie irup. Ndeq jari beban. Allah berfirman, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Oh, kemeleq Allah Taala jok side pade jemaah, ie mun turunan tepeterian agame tepenun Nabi, adit saq molah irup, adit saq bahagie irup, seneng irup. Karena agame niki ihdinas siratal mustaqim, yaitu dinul qaim. Ya Allah, perituq gamaq care gawe agame secare lurus. Soal kembe jemaah, ite ni jengke laloq meranto leq bawon dunie ndeq taon langan tuleq. Mbe laiq uleq? Sorge. Laguq mangkin pelungguh sami, soal laiq papuq baloq tinggalan meranto, perlu tie uleq jok kampung halaman, ndeq taon laiq te. Ie mun tepeturunan Al-Qur'an. "Inna anzalnal kitaba litubayyina linnas," kami turunkan kitab niki untuk menjadi pemberitahuan, penjelasan, pembaraq, penerang jok selapuq manusie. Ie mun jamaah yang dirahmati Allah, selapuq care pegawean tirup ni, ndeq Quran, ndeq sun. Lamun piwang, maka ie sebab tiang pelinggih sami nyakit irup, susah irup, menderite irup. Kembe jemaah, maraq misal tiang mangkin lalo jok balen. Terus kursi bepantok sedaq. Dait keramik belah. Ndeq mesili? Sili, ni tuan betemue kurang ajar ni. Kurang ajar ditemui selapuq bin sedaq. Nah, selapuq pasti sili dengan normal, kecuali ne jogang bin balik. Kire-kire gumi langit ni sai ngipe jemaah? Satu. Sai ngipe bumi? Sai ngipe langit? Maka deket numpang betemue leq Allah Taala. Lamun betemue, lamun bagus entat berkelampan leq irup sesuai aturan tuan rumah, maka ie tesatu solah-solah siq Allah Taala. Laguq lamun turut hawa nafsu mesaq, ini berembe tadah temue ini kurang ajar. Tetusir jemaah. Tetusir. Maka Al-Quran terangan jok side pade, "Innal arda yarithuha ibadiyas salihun wal aqibatu lit taqwa." Oh, dunie niki yang tebeng teserahan berkhidmat jok dengan saq pacu-pacu doang. Musaksian de jamaah, selapuq dengan susah leq baun dunie dengan Islam ni pasti girang tinggalan perintah Allah. Saksian. Sai-sain juaq no, apa-apa gelar, pokok kene ning susah irup, sengsare irup, pasti jeng girang lalung tinggalan perintah Allah. Kene ndeq mungkin Allah Taala salaq. Care baraq, ndeq mungkin Allah Taala piwal lekan janji. Janji Allah baru, "Innal arda yarithuha ibadiyas salihun." Gumi niki yang teserahan siq Allah Taala jok dengan saq soleh. Mbe teparan dengan soleh, jemaah? Ndeq dengan pacu sembahyang, ndeq pacu zikir, ndeq pacu ndeq. Saq teparan dengan soleh ni, saq pegawean no sesuai dengan perintah Allah menurut care contoh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq pacu doang, laguq ndeq mbeh jage turut. Pacu serte care pacu no menurut sunnah tat tecontohan siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka selapuq alam niki berkhidmat, bangket berkhidmat, kelinci berkhidmat. Nah, dengan tuli ajam kelinci itu kan disundil. Kelinci milu, sampi berkhidmat, manuk berkhidmat, berminta berkhidmat. Nyari, mokoh. Akhir tegorok seneng. Karena berkhidmat jok dengan saq taat. Apa nin berkhidmat? Bahwa ya Allah, alhamdulillah, tekelor siq dengan taat, lamun wah tekelor, yang tekadu balong jari taat jok Allah Taala. Sehingga setiap kelor nasi niki dengan taat niki, jemaah, selapuq wat biji-biji nasi ni berdoa, "Ya Allah, pelihara gamaq dengan saq kaken ni lekan api neraka, ya Allah." Yuning setiap butir nasi niki, jemaah, terjelasan dalam kitab Risalatul Muawanah siq Abdullah Al-Haddad. Ya Allah, gamaq pelihara dengan saq kelor ni maraq lekan api neraka sebagaimana dia memelihara saya dari setan. Yuni tedoa siq nasi, siq aiq inem, isiq apa saq mukeloran. Laguq lamun nasi niki tekelor siq dengan ndeq sembahyang, nangis nasi niki, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," takut lalo. Soal lamun tekelor siq dengan ndeq sembahyang, yang jari darah daging. Lamun jari darah daging, yang milu tame neraka. Ie suruh nangis nasi niki, jemaah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ie mun ndeq kanggo sededaq nasi. Sededaq makan, karena setiap nasi niki berdoa, setiap makanan niki berdoa, setiap aiq niki berdoa. Laun baca dalam kitab Risalatul Muawanah Syekh Abdul Al-Haddad, taun jelasan. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, peringet selapuq dengan saq susah niki tanden jengke lalo lupaq leq perintah-perintah Allah. Jengke lalo lupaq leq larangan-larangan Allah Ta'ala. Soal lamun dengan taat perintah agama niki, jamaah, mustahil ya susah. Mustahil ya susah. Karena kembe? Maraq misal side jamaah, jamaah. Bedoe bije? Bedoe bai? Lamun tenaq joh peken. Nenaq joh peken kan? Lamun mele apa-apa, ipati apa ndeq? Ndeq julaq joh kepeng. Inaq, belian gaek. Belian. Inaq, belian ko pedang-pedangan. Belian. Nine jaq inaq belian pun tebelian kanyan. Deng wah beketuan bi lengan bekepeng inaq. Padahal memberutang. Nah, ie misal niki jamaah dengan saq rapet jok Allah Ta'ala. Ya Allah, bilik semeneq tatongan siq Allah Ta'ala. Ya Allah, milik semeneq tatong kembe. Karena li'annahu ma'allahi. Tulis dalam kitab Iqazul Syarah Al-Hikam. Karena dia selalu bersama bareng kance Allah Ta'ala. Lamun nane kanak niki tebile siq inaq lalo ngume. Mesaq leq bale dateng es krim. Pulit, pulit, pulit. Uring kemuni. Mun nangis syarat dengan belian. Nangis tu nangis tu dengan. Ye misal tiang pelinggih sami susah ndaraq dengan tulung. Tombaq kembe leq atin tendeq nyambung juk Allah Taala, nangis mesaq jari jamaah. Ye suruh susah irup. Ndeq nyambung atin juk Allah Taala. Tesuruh sembahyang bareh-bareh doang ni. Suruh wirid zikir piran saq mele. Suruh tahajud piran saq mele. Sai-sai girang tunda perintah Allah, yan tetunda kemeleq siq Allah Taala. Mbe contoh jamaah? Misal side budin bajang, budin dedare, budin bai. Anak wah beleq. Bai, ape papuq, ape inaq, bai tat piring leq pawon sekali. Side be betandiq ente nyuruq-nyuruq kanyan. Ndeq mesili. Tiba-tiba dateng inaq-inaq beliaq HP, oh, ye patiq eh. Batu mate kamu, kamu doang mele tepatiq. Base tengaq ne, base Sengkerang. Kamu doang amang mele tepatiq, aku besuruq ndeq mesaq amang mele tepatiq. Arut bace ladik, mele ampes. Bace kayu temolong sini emper. Ye contoh. Ye misal tiang pelinggih sami endah suruq siq Allah Taala, Allahu Akbar. Areh julu. Saq begawean sibuk begawean, saq bedagang sibuk bedagang, saq leq bangket sibuk leq bangket, saq ngume sibuk ngume, saq ngeraos sibuk ngeraos. Tiba-tiba bedoe, "Ya Allah, macem-macem ni bedoe." Berembe kire-kire? Side doang jari manusie kasar, jari ente ndeq tepatiq siq anak gedek te. Apalagi Allah Taala, ye wah tejamaq-jamaq tak ngaji jamaah. Lamun mele seneng irup. Nah, iye perlu tekerisaq mangkin ni. Perlu tekerisaq ate, maraq misal sebie saq baruq. Lueq dengan ni susah nirup, maraq misal sebie side, daun side, lamun cet. Sebien taun bagus, ndeq tao. Ye misal manusie susah ndeq balin mengkerisaq, ndeq tao seneng. Seninen meromboq, ndeq tao seneng. Soal ndeq akar masalah. Montor macem-macem. Masya Allah. Padahal tao masalah leq ate, ndeq leq bale, ndeq leq senine, ndeq leq anak, ndeq leq bangket. Maka jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ye lueq ndeq paham siq manusie jaman mangkin. Ye mun bilang selait silaturahmi, susah laloq te. To lait susah laloq te. Mangkin jaman corona, uni kan to leq pedagang ndaraq laku. Masya Allah. Macem-macem uni becerite. Padahal jelas perintah Allah, jelas firman Allah, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Eh, manusie, saq araq leq dunie, saq araq leq lebe, ha, saq araq leq muncan, leq sundil, leq mbe aran malik, bodak, batu meneq. Rezeki kamu pade leq langit, firman Allah. Fis sama, leq wa ma tu'adun, piran janji Allah mun turun. Sehingge dengan beriman niki jamaah, yan mahel lajing sebie, yan muraq ndeq ndaraq pengaruh leq ate. Kembin, wah laeq sebie 100.000, mauq ngelor ape ndeq? Wah ngaji 10.000, mauq ngelor ape ndeq? Pire kali ngelor laeq waktu sebie 100.000? Telu kali. Wah saq aji 110.000 pire kali? Pade doang, jamaah. Karena rizki niki wah jari ketetepan Allah. Laguq begawean harus karena itu perintah Allah. Rizki jari terserah Allah Taala, mbe dengan mele dateng, jamaah. Ye perlu teyakini mangkin. Adin saq berembe entat care pandang irup niki sesuai aturan agama. Lamun mele seneng. Lamun ndeq mele seneng jaq aneh. Berembe taq mele. Maraq misal kanak baruq nangis, mele beli es krim. Laguq nyeraq inaqne belian nangis mesaq no dengan. Laguq lamun inaq kance jaq tebelian. Laguq lamun ndaraq inaq amaqn, sai belian? Ndaraq. Iye misal tiang pelinggih sami, lamun ndeq teturus siq Allah Taala mun sai beng. Berembe kemale es krim, lamun inaq mele tebelian kanyan. Berembe kemuraq barang no lamun ndaraq dengan belian, ndeq kebas mauq. Iye misal dunie alam niki jemaah. Berembe pun kesulit, lamun Allah Taala bantun, maka semua jadi mudah. Berembe pun kemuraqan, lamun ndeq tetulung siq Allah Taala, maka tidak akan pernah bisa. Iye mangkin jemaah inti pengajian tadi. Maka oleh sebab itu jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan mulai jelo mangkin pade berajah kerisaq ate, kerisaq iman, berembe entan. Maka berajah kerisaq iman ni dengan memperbanyak mengucapkan la ilaha illallah. Saling baraq jok anak jari, senine semame tentang kebesaran Allah, tentang kehebatan Allah, tentang janji-janji Allah Subhanahu wa Taala. Soal jamaah, berembe pun kelueq harte lamun ndeq seneng ndeq maiq. Nah, ni contoh. Kandoq temanok, kandoq tejangan bebalong, laguq besiaq senine te, ndeq maiq jamaah. Tetu ibu-ibu, jeget besiaq, burung maiq sekaken. Ite laguq mun iwaq ndeq taon pelungguh jaq. Oh, perhatian. Abel ndeq besiaq seneng doang seneng maiq. Masya Allah, dengan saq paling bahagie irup dunie niki, dengan saq paling sempurne iman. Ndeq dengan paling sugih. Laeq, jamaah yang dirahmati Allah. Lamun mule dengan saq paling sugih seneng, bahagie, dong ndeq ceritaq siq Quran, Korun laknatullah alaih. Paling sugih manusie. Laguq ceritaq telaknat siq Quran. Mun mule jabatan, beng dengan seneng, ndeq ceritaq leq keluargene Haman. Mun mule kerajaan seru dengan seneng bahagie, dong ndeq ceritaqan Korun. Firaun, maka teceritaq para nabi, para rasul niki jamaah, soal para nabi, para rasul perjuangan iman, perjuangan Islam, perjuangan berembe jantan irup niki sesuai dengan perintah Allah, sunnah baginda Rasulullah sallam. Nah, lamun mangkin kanggo pade beketuan. Adi saq seru tat ngaji, ndeq saq tiang doang, kanggo beketuan. Nah, nane, sai mele beketuan? Araq mele beketuan? Nah. Nah, lamun, nih, lamun dengan bagus tejawab. Lamun tebilin mate, hakikat ndeqman bese, lemaq lamun meninggal tepedait malik siq Allah Taala. Nah, laguq tao nyalaq niki jamaah. Sai-sai merariq kance bebalu. Merariq kance bebalu saq tebilin lemaq ibu-ibu yan pileq semamen sai saq tinggian surge yan lain. Ha? Mbe saq tinggian surge yan la? Lamun side ti bawaqan surge, berarti semamen saq lain yan lain. Lamun lemaq leq surge, dengan nine ye mileq. Mun nane leq dunie ite me. Nah, kire-kire berembe? Lamun paq ie mun ndaq bait bekas seninen tuan mate kalah te doang. Nah, lamun jodoh jaq sepinah te bait lemaq leq akhirat. Nie tinggian surge dengan lueqan tahajud, menite ni wah kalah. Nah, niki. Nah, araq malik. Nah. Nah. Nah, tejelasan ibu-ibu berembe tet saq mauq iman. Maka tejelasan leq dalem kitab-kitab tasawuf, pileq saq paling berat menurut nafsu. Ape saq paling berat menurut nafsu, ye gaweq. Kenapa? Al jannatu huffat bil makarih wan naru huffat bis syahwat. Surge niki telilit siq ape saq berat menurut nafsu. Contoh, tahajud berat ape ndeq? Berat. Ye gaweq. Lampaq subuh-subuh kelemaq jaq masjid berat? Berat. Laguq pun lalo buye kecimol? Ringan. Ya. Nah, atau buye dodak, buye konser. Timaq mbayah masih lateng. Tetu apa ndeq? Mbayah buye konser masih lalon. Maraq buye GP niki mbayah 15 juta masih lueq dengan buye. Lamun lalo ngaji gratis jamaah setiq dateng. Masya Allah. Padahal jelasan siq Nabi, jelasan siq Quran, sai-sai dateng ngaji maraq meni. Mangkin. Maka ndeq teketuan siq malaikat leq kubur. Ndeq perlu teketuan ada man rabbuka wa man nabiyuka, ndeq perlu. Kembeq wah tekenal isiq malaekat. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari jelasan, "Innallaha yubahikumul malaikata." Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahi, artinya tebangga-banggaan, tersebut-sebut leq seluruh malaikat alam semesta. Sehingga ndaraq pun malaikat saq ndeq kenal aran pelinggihde. Timaq tiang ndeq ketaon aran, laguq malaikat wah ketaon. Contoh, lamun wah kedong ketaon, temuing kah beketuan malik. Sai aran side, mbe leq. Lamun tumben, wajar teketu. Leq masjid, tedait siq malaikat. Leq majelis taklim, tedait siq malaikat. Leq zikir, tedait. Tedait kanyan. Ndeq perlu malik malaikat beketuan. Sehingga malaikat bumi pun menjawab, "Marhaban, marhaban. Antum rajulun mahbub fi zahri." Oh, selamat datang, selamat datang. Side manusia saq paling mekangen leq atas awak paling bumi. Masya Allah. Laguq dengan, kembeq ndeq teketuan siq malaikat, leq masjid ni wah dait siq malaikat. Ni wah tedait. Leq majelis taklim ni wah tedait. Leq zikir ni wah dait. Pantes ndeq ketuan, "Man rabbuka?" Sai neneq kamu tao. Ndeq wah bait dait. Ah, wajar teketuan siq malaekat. Ndeq wah dait dengan. Laguq lamun ibu-ibu tiang pelinggiq sami, saq istiqomah ngaji, ndeq perlu teketuan siq malaikat. Sai kena menu, leq dalem Al-Quran surat Al-Yunus. "Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah." Lahumul busyra fil hayatid dunya, bagi mereka dengan iman takwa niki seneng selame irup di dunia. Wa fil akhirat, selame irup di akhirat. Jari, ndeq teketuan seserem-serem maraq unin talqin. Mele apa ndeq? Mele. Lamun mele istiqomah. Adi saq tekenal siq malaikat. Soal lamun bedait sekali, itu lupaq aran. Tetu apa ndeq? Maraq misal jaman side laeq, araq bajang leq Tomidang. Mbeh gen dateng, mun kenalan sekali. Mun tumben-tumben dateng, ini inget aran. Kadang-kadang lupaq, kadang-kadang laguq lamun bilang jelon bedait. Tao lupaq aran. Ndeq dini. Ye misal lamun bilang jelo taek masjid, bilang jelo dateng jok majelis, insya Allah teapal aran siq malaekat. Lamun mele, coba. Lamun ndeq mele, sepinati. Sai saq mate, awak me. Sai teketuan leq kubur, awak me. Ndeq ne tiang teketuan, awak mesaq. Sai ya tame surge, awak mesaq. Sai tame nerake, awak me. Maka lamun kangen diriq, ya. Lamun kangen di, soal ndaraq dengan kangen leq bawon dunie kecuali awak mesaq doang. Timaq bermintaan selaki ke, "Oh, sayang dinda." Oh, ni kan, "I love you forever." Oh, masya Allah. Iyu ning semama atau mun bahasa Jerman, "Ich liebe dich." Ah, lamun bahasa Urdu, "मैं आपका, मैं darling." Masya Allah. Macem-macem ke uning. "आपकी तेरा महबूब है." Masya Allah. Macem-macem ke uning. Kena I love cinta. Laguq memate mele tenunggu. Merariq malik. Deman, wah kering kubur merariq malik. Manu endah side paden so endah. Kelueqan. Ndeq selapuqan, ye contoh. Menu juaq jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saq tao bareng kance ite, saq paling kangen leq awak te ni mesaq awak te doang. Lamun kangen diriq, ni ndeq sampe abot gaweq perintah Allah Subhanahu. Araq malik kanggo beketuan. Bebas kanggo beketuan jamaah. Ha, boleh. Ya, boleh. Para nabi dan rasul ujiannya sangat berat. Apakah ujian para nabi dan rasul tidak termasuk manusia? Nah, bagus. Nih, kata, apakah selapuq ujian para nabi, para rasul termasuk penyusah? Tidak. Mbe contoh? Wah sekolah? Wah. Lamun ndeq tebiang milu ujian siq guru, keberembe angen te? Hah? Ndeq asiq, nangis tuliq. Bahkan bayah temilu uji. Menu juaq bagi orang beriman balaun nikmah. Ujian niki nikmat. Warrukha'ul musibah. Dan tidak pernah diuji ni musibah. Kenapa? Setiap ujian datang tande nie taek kelas. Berarti seneng teuji apa ndeq? Seneng taek kelas. Maraq misal kanak sekolah, maraq tiang wah kuliah dengan mbayah tadi setuji. Muli, lamun ndeq mbayah, ndak boleh ikut ujian, uning kan? Berutang kepeng saq tetuji. Berarti seharus dengan beriman no seneng tuji siq Allah Ta'ala. Lamun tetu araq, lamun naq, iye amun dengan tekene siq Al-Quran, "Ya'lamu zahirata hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun." Lamun dengan mandang siq ate, ndaraq penyusah dunie ni. Ndaraq penyusah. Karena apa? Karena selapuq dateng lekan Allah Ta'ala. Contoh ibu-ibu. Lamun tepersen siq beraye seneng apa ndeq? Apa-apa tebeng te seneng. Contoh dengan laki, dengan ite, dengan mame. Jam 10, beraye te nelpon. "Oh, kakak, ye kanteh bau dateng. Merariq doang nane jemput ku ni." Timaq ujan-ujan. Ha, ite lagu ni. Ujan-ujan, kaut sigaq montor. Padahal ujan, mate dile malik lagu cewek dengan teh tun. Masya Allah, ndaraq aran rintangan. Kubur liwat. Nah, iye misal dengan kangen jok Allah, ndaraq penyusah. Timaq susah ruen. Kawen aran malam-malam buye cewek. Kembe ujan, kembe angin, ndaraq betan parap. Lagu angen ne, nin tao tebentung. Si milin bedait. Masya Allah. Ne barun pade manusie. Berembe jok Allah Ta'ala. Ya mun setui jati dengan araq iman leq ate ndaraq saq susah no perasaq dengan doang. Perasaq dengan. Contoh malik, wah tebajang laeq, tenaq temilu ngerampek siq beraye ndeq tupaq. Seneng napa ndeq? Anu ni calon mentoaq tu. Oh baik. Atau ari atau ape ki basen kan? Tao tulung anak calon menantu ku ni. Mele tulung ngerampek lemaru. Awak inaq. Padahal kembe ndeq tupaq. Lagu seneng te doang aranne beraye ndeq ngerampek kan. Pokok mau saling senyum-senyum. Masya Allah. Iye contoh. Maka jamaah yang dirahmati Allah, lamun dengan pandang neneq, maka leq atin tetep walaupun pandangan manusie secara zahir nie merupakan penyusah. Araq malik pengetuanan. Ha. Saq kembe? Nah, berarti dengan mame kurang, maka oleh sebab itu nane meleng ke malam-malam tangis leq julun Allah Ta'ala. Ya Allah, beng hidayah semame ke ya Allah. Nangis ke malam-malam. Adin tekicalan hidayah seneneq mele berubah. Nah, ye entan malam-malam tangis leq Allah, hadapan Allah Ta'ala. Wah, tangis ibu. Ndeq wah berembe tanya terubah seneneq, ndeq wah tangis. Nah, lamun tangis jaq, insya Allah, 70 wali ye nangis bisa berubah. Araq doang ye mandi selesekin. Nah, dengan nine no semakan doe, bahkan lebih afdol lekan 70 wali Allah dengan nine saq solehah. Berarti lamun wah doe semamen solehah no aran dengan. Nah, terus araq malik. Sampai jam pire ni? Ah, ngoneq bareh musilit jemaah, ngoneq kata ngaji ni. Ah, araq malik pengetuanan. Ah, lamun ndaraq jaq cukup. Ha. Nggih. Nggih. 20 buaq terong tejelantang. Posisi bau semangah. Duluan Al Mukarram datang isiq jamaah. Terarang beli olah-olah kelinci, kurang solah niki. Ah. Ndeq masalah, insyaallah. Ah, araq malik ibu-ibu kanggon beketuan. Laguq lamun pribadi, lamun disemel, bareh ketuan leq luah. Artin jamaah, agame ni bebas. Adi saq berembe entan selamet dunie, selamet akhir, bahagie dunie, bahagie akhirat. Adi saq senyum mayit mati. Kembe mesenyum mun ndaraq beban irup dengan. Kembe mun ndaraq beban, ibarat kanak kudiq. Timaq mele beli montoran, beli ape kejoq mainan, sai jauq apuq beban irup, Allah Taala tanggung jawab. Insya. Nah, lemaq lanjut malik pengajian jemaah. Mudah-mudahan selapuq saq hadir niki tekicalan istiqomah. Nah, ie entan piaq majelis mangkin leq dunie, lamun istiqomah, ie entan malik piaq majelis di akhirat. Karena apa? Karena Nabi tiang pelingke sami wah bepesan, "Anta ma'a man ahbabta fi yaumil qiyamah." Side pade yaq tekumpulan lemaq leq akhirat, sai jaq kance saling seneng, saling suke. Sehingge dalam hadis, "Man zara aliman faqad zarani, wa man zarani wajabat lahu syafaati." Dalam kitab Tahqiqul Qaul. Sai-sai lito ziarah jok ulama, tuan guru, jok ustad, ahli ilmu, maka paden maraq entan ziarah jok Nabi. Sai-sai ziarah jok Nabi berarti yang berhak mauq syafaat. Nah, tat bekumpul mangkin, insyaallah jengke lalut teseriuan siq Baginda Rasulullah sallam. Dalam hadis, riwayat Imam Al-Bazzar, kejelasan, "Tu'radu alayya a'malukum." Selapuq amalan side leq bawen dunie, timaq besiaq kance seninan, saling meriq, saling temuriq, teserminan siq Rasulul, semel kire-kire. Nyumpaq nyempate, teserminan siq Rasulul. Serminan doang, "Tu'radu alayya a'malukum," teperito siq malaikat selapuq amalan side pade unin. Maka sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, qad balita, kan wah ninggal." Rasulullah lemaq, ndeq seleme irup, berembe tadah. "Innal jasadal anbiya la yabli." Jasad para nabi tidak akan pernah runtuh, tidak akan pernah hancur. Maka jamaah yang dirahmati Allah, adit niat selapuq tat ngaji peseneng Rasulullah. Entat silaturahmi niat peseneng Rasulullah. Lamun wah peseneng Rasulullah, wajabat lahu syafaati, sabda Rasulullah, wajib mauq syafaat Rasulullah. Nah, adi saq nindit mesaq doang mele peseneng Rasulullah, mun minggu muriq sekeq dengan, tenaq sekeq dengan. Sekeq dengan, tenaq sekeq de. Oh, ngaji teh. Cerita ape saq cerita, lamun apal. Lamun apal. Kire-kire araq mu apal sampean hadis-hadis apa? Amin ya rabbal. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Doa langsung, Ustaz. Tunas doa niki, tunas doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترزقنا بها كمال التوفيق وخير الرفيق وعلى آله وصحبه.